muka barinda pala rok joto katal roi peikha nai nok bising taka pungnai sakang ang video upload rojak langlang ning nukhung abo tak joto nai di pala 10ta pura total 10ta pala mapal taikha naro joto pala katal betamo bo achu kusung madene kalai bo tamo bo berai nok salam pugo nedi ubo o tahin peti di hinai taksa di hinai obo bayoi pura olo kalaioi pura ina kalai ro pura yakoroi yang noni pura phate rogun ka theple tongha bo pura inok hakunok khaipu bo kaisa mestori kalai thepleng jak hingkai tang mono office mesin ton nai nok salam pubo ake kalai thepleng ka dus ganang dei tama dei nok sia joto tin katal rogoi salam ka nai di pura mo abo bayoi peti bai kalaioi hago pura asara jakoi thepleng ka olo kalaioi kam khai pugo tin bunani kam khai pugo nukhuk tin bo pugo agilai khera ja khera do yana no mahai ki ai ba abse ko thoi thai pe yo pura khamai pe ja hakodum na hakor katal khai man nai di mestri katal sakang khai jago se joto he pe khuri thai pe ngoi tamu bo horpai tikia horpai tama tiki jani hino bote plaster ro hakor abo khai ino hormusung nai gol rungoi ino hormusung hangko bote haku thai jani hakot hakunok mo khai hakunok bo joto salamai ro kha mokai factory mesin ton nai no